ikon na hade tamo buthai sede sini banyarok narok bi buthanya sini hangkai narok sini glak saimang glak omo kok buthai sidu kok buthai buphang ni mung na kok buphang buthanya mung na kok buthai kok borok bai ba kok no hono sing kok sama ba kok no hono makha kok abakha kok sing kok sama kha kok makha kok kok buthai omo mukhui ta mukhui bolong rogo tongo norok abo hairo nukya khana masaya khana kok buthai rok baksa sini hangko bolong ni khamka buthai kotor jatsi hintong nai mo khamka buthai kotor jagya khamka buthai kotor jatno sol tongkha aipano mokhe kok buthai chi omokhe kuthungku omokhe kumun o kok buthai jotoni kothok kusumai rok ni slaipang kothok ang norok no kusumai rok bo phunukgano mokhe kok buthai mo kok hingkai khuichumu tuichumu belai kothok baksa baksa masa ya buao rong nang thango o kok buthai ni rong tongo bisingo bwswlui abono chawo mo bukur no to khugui khibiwo bwswlui chata mono godo tawar di nge khnorok bwswlui rok warjatung nai kok buthai ni chanani niyom hingkai bini rules hingkai a bisingo bokra kaini kaitham rok tongo 3-4 rok hingkai abono monogo hasi monogoi khibidi ta monogoi chadi ta wardi warkha ning bwswlui rok warjatung ngai thogya kha kphag rok nai makha kok buthai tabung cherai rok baksa kok buphang bo nugya kho kok buthai bo masaya khu omo kok buthai hamanai tongnal sungnang situng narkha o kok buthai belai goni wo mo mukhui bolong ni mukhui para bo kaitoni mano hambai।